chcecie widzieć, jak jest los, to kukajcie dalej. Cześć, to zaś Martin. Dzisiaj idziemy na Säuling w Füssen. To jest po drugiej stronie Schloss Neuschwanstein. To jest na pograniczu Austrii i Niemców. Góra ma 2048 metrów. I tak 3 do 4 godzin pójdziemy. To jest ta góra. Nie widać tak do porządku na tej kamerze, ale ta ona jest. Bo jest ćma. Pokazują Säulinghaus 3 godziny, Säulinghaus 2 godziny, przez Steig, Säuling 3 godziny. No ja, tak idziemy. To jest ten Säulinghaus. Tam ma chatka, ale ona jest zamknięta już równo, chyba 2 lata, rok albo 2 lata jest zamknięta, bo się pachtyś nie znalazł, bo przeważnie te chatki są tak na pacht, na rok i coś to było z umową, że winno by trzeba było zrobić wyciąg nowy i wyciąg by jakoś kosztował ileś to 10 tysięcy. Znaczy ludzie tak dużo nie zarabiają na tych chatkach. Bez to się pachtyś nie znalazł, nie? Powił, jak mu to 10 tysięcy albo ile więcej, dziesiątki tysięcy euro wsadzić to ty, a nie będą z tego miał zysku, to jeszcze na długo z tego wylaza po roku, nie? Bez to już, no ja, są problemy. Szkoda, bo tak by szło się wejść na coś do jedzenia, nie? Albo na piwo. No ja, szkoda. Jak jest, nic nie zrobimy. Bez to już woda ze sobą więcej trochę i no taki mały kucherek i obiad w tytce. Ci po tej na górze zrobię. Teraz zrobię małą palską. Teraz jabłko i po tej pójdę dalej. Cio, szkoda. No już bo trochę dłużej stał, żeby go nie było.
No ja, co tak wygląda. Fajnie, nie? Chyba o to Windowsa chodziło. No ja takiej słyszał, nie wiem czy to prawda. Musimy tam jeszcze iść, tu na górę. Tam pisało godzina się idzie. To pisze jeszcze godzinkę, ta strona i tam do góry trzeba iść. Tutaj taki Klettersteig, zabezpieczenie z liny. No ja będę widział cudowne niebo. To wygląda, stąd żeś przyszedł. Teraz wieje. Muszę się moją opaską ubrać na uszy. Ajajaj. Już taką małą sznupa mu. Ale jeszcze wszystko jest dobrze. Ja był do teraz, bo ich sum, ale tam za mną słyszał głos. To jacyś ludzie idą. Też jeden zginął w 2003 roku. No ja trzeba dać pozór, nie jak co idzie. Widzicie, kto idzie na dół, nie? Się uslizniesz, ślecisz, to po tobie. Tam muszę wejść. No, cały idzie stromo na dół, nie? Trzeba dać lift i pozór. Potem to samą stronę nazad, bo drugą stronę pisał w internecie, że jest zawartą, bo tam robią jakieś wycinki w lesie. No ale ta strona to jest ciekawszą, nie? Bo się idzie trochę pod górką, po kamieniach. To bardzo interesant. O, śniegi. Ale taki pojedynczy, no, bo to tygodni padało, ale po tej było ciepło, to wszystko stajało zaś, nie? No te resztki zostały, ale już zima już je, nie? Muszę gadać, to widzicie sami, nie? Wszystko je białe na wierchach. Ja sobie piszę Achtung, Staatsgrenze, czyli uwaga, granica państwa. Uj, no nie do rady, muszę się ubrać jak lał. Cało wieje.
człowieka nie ma, nie widzę żadnego. Na pierwszy rzut oka. Pup. Jeszcze zaraz wezmę mycką. Sorry. Bo to nieba by nie wiało na więcej. A nic, to idziemy dalej. Gdzie tutaj jest teraz ścieżka, albo są, egal. Musimy przez śnieg przeleźć. Ale chyba pierwszy, bo śladów nie ma śniegu. Chyba na pierwszy, ja. Dzisiaj pierwszy, nie? To widać ten zamek. To na dole. No troszeczkę go widać stąd. Nie za długo. Nie za dużo. Idź. Ciśniemy dalej. Jeszcze pół godzinkę to baniemy. Gada, że nie my, ale oba na mnie. Będzie zimno. A teraz sobie. To jeszcze ty. Cały wierch. Po 3 godzinach się mączynił. Ajajaj. Po 3 godzinach mączynił i wlóz na szczyt. To jest szczyt Zoiling. Dziś Bergheil, siedmica w powie na bajerach. Zoiling 2047 metrów nad poziomem morza. To jest zamek Neuschwanstein. To jest Füssen. To jest Schwangau, to jest Hohenschwangau. To za horyzontem jest München. To jest Tirol, Austria. A to jest Zugspitze. Genau nad słońcem, pod słońcem. Jest też ze Śląska ktoś był, który przykleił flagę Oberschlesien. Niech się ta flaga co jeszcze je. Niech te pieruny wszystkie wią, że my jeszcze istniejemy, że my jeszcze są na mapie.
Sammy Wildgummi-Topf mit Rind. Waldgummi-Topf mit Rind. Lechny Gulasch Las Makosche. Naja, so gehen es die Typki. Trzeba dać wody aż sał do 8 cm. Potem zamknąć, czekać 5 minut. I potem mogę jeść. Ale to jeszcze pomieszył parę razy. Już woda je wraną prawie. A 5 minut, ja? Ja, to smacznego. A czekaj, to jest jeszcze trik. To ty trzeba weź weg. Skrócić, żeby nie uleciało kamienia tu dół. Teraz się jeszcze zrobił szybki kafej. To już instant. I te szybkie. Muszę taki kafej 2 w 1. Daję mleko i kafej drinny. 180 ml wody. Ui. Ała. Zdaje się nauczył, że piec je gorki. Tym co? Ja wypił 1,5 litra, raz z tej obiadu, nie potrzebował ta woda. Teraz jeszcze mu pół litra, ja pójdę 1,5 godziny na dół, mniej więcej. Halo? Ptołki przylatują. Coś opowiedzieć. Jeszcze mu pół litra, żeby na dół iść. Mniej więcej 1,5 godziny na dół. I w aucie jeszcze mu liter wody, nie? To się dobrze przeszacował i to styknie.
jak to muszę łazić, nie? Muszę dać richtig pozór. Trzeba się chycić za te liny, bo jak zleciał, to płomie. Dobrze, że nie jest tak mokro i ślisko, że to jest ze strony południa, nie? I bardziej słońce na to świeci, to wszystko suche. Z drugiej strony jest śnieg, nie? To ze strony Otwysn, z strony północy. Czekaj, tam muszę iść ja. Cały naszkreflowano, to czerwony znaczek, że cały idzie dalej droga. Cały następny. Cały następny. Widzisz, tak to by, jakbyś nie widział, to by ich to przelos. Też by szło, ale jest niebezpiecznie. Trzeba mieć oczy otwarte są. Teraz idę na zot, cały gotowy. Już 5 godzin w drodze. Cały czas na piechty, pod górką, na dół, bez kamieni. Ale fajna rundka. Dajcie lajka, jak się wam to podobało. I następny raz, nie wiem kiedy, ale wezmę zaś kamerę ze sobą i coś to nagrał. No to czymcie się, nie? Cześć!